Asini rohama di hamu doho dame na siya Tuhan dewata amata doho siya Tuhan Yesus Kristus Tuhani. Amin. Shalom manginang, selamat pagi, selamat Paskah. Ya, secara khusus di gereja kita hari ini kita masih merayakan Paskah yang kedua, Bapak Ibu Saudara-saudara. Dan mari kita mendengar firman Tuhan untuk kita hari ini, yaitu 2 Musa, ya, Keluaran 14 ayat 26 sah 71. Dungi didok Jehovah mantusi Musa, patol-tol matangamu tu atas laut asa sumuang akka aiki likup tu halak Misir, tu akka huretana doh tu akka persihudulna. Jadi di patol-tol si Musa matanganna tu atas laut, gabi sumuang malauti tu dalan nahian mariak torangari. Gabi mapurus mahalak Misir majupakon aiki gabi ditunggalikon Jehovah ma halak Misir tu tonga-tonga ni laut. Ai sumuang ma akka aiki jala dilikupi akka hureta dohot akka persihudul rodi sude parangan ni Raja Parao. Akka namangi huton nasida tu bagasa laut. Dangadong teba sian nasida nanggosada. Alayang gohal Israel mardalan di nama hiyang. Di tonga-tonga ni lauti jala gabe dorpi di nasida akka aihi di siamun doho di sihabirang nasida. Asa di palua Jehovah di nasadari halak Israel siat tangan ni halak Misir. Gabe di ida halak Israel mamate halak Misiri di topi lauti. Jadi dung di ida halak Israel tangan natibul nabi nahen ni Jehovah tu halak Misir. Gabi mabiar mabangsoy mida Jehovah, jala porsea nasida di Jehovah doho di si Musa naposonai. Demikian firman Tuhan. Bapak Ibu Saudara-saudara, hari ini secara khusus bagi jemaat Protestan, khususnya lagi bagi kita HKBP, ya, warga jemaat HKBP, kita masih merayakan Paskah yang kedua. Akamanami nanami puasa 2 hari tahalat con hari heheonon. Adong tulu na tahalat con 2 hari padudut di tonga-tonga di huriata. Natal, Paskah, asa saur ni todi porbadia. Asa na tuluodo nagabi unok ni haluaun na pinatupan ni debata marhite Kristus Yesus Tuhan. Oleh karena itu Bapak Ibu Saudara-saudara, dimanapun kita berada saat ini, ya mari amanginang pesan saya bagi jemaat Tuhan yang saya kasihi dalam Yesus Kristus, kita usahakan untuk beribadah juga di perayaan Paskah yang kedua ini. Ya memang bukan hari libur nasional, tetapi gereja juga sudah banyak melakukan improvisasi pelayanan. Dimanapun kita berada, kalau ada ibadah di gereja yang dilakukan malam hari, manginang sebisa mungkin mari kita bergereja, dohot kita manangihon hata ni debata di Paskah na paduahono. Ya, atau paling tidak Bapak Ibu Saudara-saudara, dimanapun kita berada, mari duduk bersama dengan keluarga di rumah, kita bernyanyi, ya kita pilih nyanyian Paskah yang sudah kita bisa nyanyikan, dan kita membaca firman Tuhan dan merenungkannya di tengah-tengah keluarga kita masing-masing. Atau paling tidak Bapak Ibu Saudara-saudara, walaupun sendiri di rumah, di kos, di kontrakan, dimanapun, duduklah bersila dengan baik di rumah, nyalakan lilin, berdoa kepada Tuhan untuk mengucap syukur atas keselamatan yang telah dilakukan oleh Allah di dalam Yesus Kristus Tuhan kita. Hamo kadongan na hinaholongan di bagasa Jesus Kristus ahado na naing si hanguluhonon tasya turpuhod dihita di minggu bolon na paduahonon. Nung atatangihon hata nito hata, jala takas na kining tabigi, dung di ida bangso Israel tangan natibul, halongangan, haluaw na pinatupan ni Jehovah, ginasida, gabi mabiar mabangsoy gabi porsea di debata. Maka di minggu kedua ini, ya di Paskah kedua ini, kita diingatkan kembali Bapak Ibu Saudara-saudara, agar kita setia beriman kepada Allah di dalam Yesus Kristus yang telah
melakukan karya keselamatan yang sangat luar biasa. Tentu nungagoda ngakahalongangan napi natupa ni debata di koluta di tongani keluarga dia keragam di nataula dohot akalan nasi. Seharusnya itu pun mampu menguatkan patuguhon haporsiota marsihohot mangihutu Yesus di perdalanan ni ngoluta. Ulah hoca diaka akan nataula aka ulauta di pasupasu debata alai sen haporsiaon na bagas nang ditiki paru kilo pe amangenang tetu iko boydo idota halongangan na pinatupan di debata di ngolum ujuroak kasi tonon ujuroak ka paru kilo dipalua ho sen aka parmaran dipalua ho sen aka pangujunan tetu saluhut naipe iko boydo patuguhon haporsiamu mangihutan ibana saliling di ngolum. Sebagaimana firman Tuhan hari ini, Tuhan menyelamatkan bangsa itu. Tuhan melakukan pekerjaan yang luar biasa. Mereka diselamatkan dari tangan orang Mesir. Dan hari ini, itulah yang kita syukuri di momen Paskah ini. Tuhan telah menyelamatkan kita dari kematian selama-lamanya. Selanido bahina dido Apostel Paulus di epistel sadario di Rom. Sumatusima rajumi hamu. Mangulu mati di bagasa dosa, alai mangulu yang go di debata marhite Jesus Kristus. Ido na tahalacon sadarion kamangna. Tutu saliling di nguluton tang tagamu sumar dosa hita. Alai las nirohatta na sumurung mati hita di bagasa dosa ala ni dosa. Tung mardosa pe hita. Alai mangulu yang go di debata ala ni haporsiota. Maradopo Jesus Kristus nong patupa haluau dihita. Maka teruslah bersyukur Bapak Ibu Saudara-saudara. Mari senantiasa mengucap syukur atas mujizat halongangan napi natupa ni debata marhiti Jesus Kristus. Di pasu-pasu Tuhan tamah musadari onak kamanginang diaka ulau munah dimanapun bekerja tetap semangat amanginang di dalam Tuhan. Mari tetap melakukan pekerjaan-pekerjaan baik karena iman kita kepada Tuhan. Tuhan memberkatimu. Tadeho mabukwede nomor 10 ayat 4. Dohot o amatean nungamago sorokni suruh hoku pe udean dang na tinggalang di sini anggo au mangoludo sai mangoludo Ninna Yesus turo aku moloro amate aku. Tuhan Yesus memberkati. God bless you non-stop.